Dicen que hay soles que resecan la tierra y otros que secan lágrimas. En ese pueblo del sur, el sol hacía ambas cosas. Caía duro sobre maizales vacíos y entraba por las rendijas de las casas de madera, curioso por la pobreza que nadie nombraba. El viento silbaba entre graneros viejos. Los perros dormían al ras de sombras delgadas y el polvo se pegaba a la piel como si quisiera mudarse. Allí vivía un muchacho flaco, manos partidas, mirada mansa, no tenía padre ni madre. Tenía recuerdos breves a un olor de sopa, el roce de una mano, y una casita de tablas que crujía cuando el viento quería cantar. Hablaba poco, aprendió que cuando un pobre habla, el mundo cambia de canal. Sus palabras eran semillas guardadas en un bolsillo roto, escapaban sin germinar. Y el pueblo, hecho de calles de tierra y porches de madera, había aprendido una gramática. Silenciosa en saludar con la cabeza, compartir agua cuando el calor apretaba, bajar la voz frente a la desgracia ajena. En las tardes, una radio con estática traía boleros lejanos. Las mujeres cosían cerca de la puerta para mirar la calle, y los hombres contaban la lluvia con la precisión de los que siembran esperanza donde faltan nubes. Caminaba despacio por caminos de tierra como relojes de arena en cada paso. Un grano que caía. En su tierra, el maíz se había rendido. La alacena devolvía eco y el estómago también, con un rumor de tambor vacío que no asusta a nadie. Corrió la voz en el patrón más rico. Botas brillantes, sonrisa torcida, necesitaba manos. Si hace algo bien, le pago. Si no, se larga. El muchacho se alistó. No tenía nada que perder, salvo el poco aire que llevaba. Caminó bajo el sol con la esperanza metida en los huesos. Esa esperanza que pesa y sostiene al mismo tiempo. El patrón lo miró de arriba a abajo con esa memoria vergonzante del que fue pobre y no lo perdona. ¿Y tú crees que sirves para algo? El muchacho bajó la cabeza por costumbre, no por falta de orgullo. Sí, patrón, haré lo que me diga. El patrón rió seco. Andan, si haces algo bien, te pago. En el capataz, hombre de voz cortante, señaló el corral con un gesto de madera. El sol pegaba, el aire olía a estiércol y cuero viejo. El muchacho limpió corrales, dio de comer, arregló cubetas y cercas. Cambió agua turbia por limpia cuando podía. Amanecía con el gallo y terminaba con la noche. Comía cuando había. No se quejaban a veces. La queja gasta más fuerza que el trabajo. Pasaron semanas en las manos, ampollas, la espalda, curva, la piel, mapa de polvo y sol. Los ojos, cansancio humilde. Aún así, guardaba una frase para sí. Hoy, si me gano algo bueno, llegó el día del pago. El patrón, de buen humor por negocios que le sonreían, chasqueó los dedos. Dale algo al muchacho, dijo al peón mayo. Lo que encuentres por ahí. Un caballo viejo, lo que sea. El peón tragó saliva y fue al corral de los olvidos en animales que ya no sirven ni para arrastrar su sombra. Volvió con un caballo flaco como rama seca, costillas marcadas, ojos tristes, respiración corta, como si cada aliento pidiera permiso. Ahí está tu pago, dijo sin sostener la mirada. El mundo se le movió al muchacho como tablón suelto. Yo no trabajé por un caballo, trabajé por dinero para comeran. El peón bajó la vista. Cumplo órdenes. Llévatelo o déjalo. El patrón ya hablaba de otra cosa, como si un pobre fueran 2 moscas más en el verano. El muchacho apretó los labios, miró al animal, ambos flacos, ambos cansados, ambos olvidados. Tomó las riendas. Caminó en la noche, el viento arrastraba recuerdos y olor a tierra fría. Por un segundo pensó en dejarlo, pero el caballo movió una oreja y soltó un suspiro que decía: no me dejes. Siguieron, paso a paso, como quien aprende a existir sin ruido. En la casita, le dio el poco agua de un balde y hojas secas. Puso un trapo como cama pobre. Se sentó junto a él y habló con palabras escasas. No te voy a dejar morir. ¿Me oyes? El caballo movió la oreja otra vez. Un suspiro suave, tibio. El muchacho sonrió por primera vez en mucho tiempo, una grieta de luz en cuarto oscuro. Los días pasaron con terquedad. El flaco limpió heridas, sacó garrapatas, peinó con la mano la crin opaca, frotó las patas con un ungüento que le regalaron, buscó raíces y hierbas, compartió lo hallado. Si había pan, lo partía. Si no,
Distraía el hambre con caricias. Los vecinos miraban de lejos. Algunos se reían, «An está loco. Cuida un hueso con patas, An». Los más pobres callaban con respeto, An sabían del valor de cuidar lo poco. Ese cuidado que dignifica. Un peón viejo pasó y miró largo al caballo. Ese fue bueno en campeón, se rompió en una carrera y lo mandaron al olvido. La frase quedó flotando como polvo en rayo de sol. La vida no cambia por una noticia, cambia cuando algo vuelve a ser. El animal empezó a levantar el cuello. Los pasos más firmes. No era milagro, era suma de horas y manos toscas, aprendiendo delicadezas. Era paciencia sin testigos. Llegó el frío. No había cobijas buenas. Había café aguado, manos heladas y una compañía nueva que calentaba sin fuego. El caballo seguía flaco, aliento corto, pero su mirada brillaba un poco, suficiente para encender otra. El muchacho le hablaba como a un amigo que no interrumpe, y repetía un mantra que se le pegó al alma: mientras respires, yo vuelvo. Cada tarde, al volver de buscar hierbas, el muchacho repetía el mismo pequeño ritual, limpiaba los cascos con una lata cortada, contaba las respiraciones como quien cuenta estrellas, y luego apoyaba la frente en el lomo huesudo, en silencio. A esa hora, el pueblo olía a leña, y un tren lejano dejaba un silbido que parecía bendición. Mientras respires, yo vuelvo, murmuraba. Y el caballo respondía con un movimiento leve que el flaco ya entendía como un aquí estoy. Una mañana, abrió la puerta y el caballo estaba de pie, esperándolo. Dio un trotecito tímido. El flaco rió solo, una risa que desarrugó el día. Eso, compañero, empezaron a salir al campo. Primero poco, luego un poco más en algunos días. Hasta aquí, otros, un tramo extra. Era ritmo, no apuro, cuidado, no bravura. Un mediodía, el patrón pasó con su caballo negro y hombres de sombrero nuevo. Vio al flaco con su animal, soltó una carcajada para espantar un recuerdo de crines brillantes. «¿Ahí está mi pago? ¿Sigue vivo? ¿Ese trapo con patas?» Risas secas alrededor, como ramas quebrándose. El muchacho acercó la boca al oído del caballo. «No les debes nada». Ambastón el animal, respiró hondo, y el flaco también. El pueblo supo que se venía la gran carrera del patrón. Llegarían caballos de otros pueblos. Habría dinero para el ganador. Las apuestas harían ruido. «Dicen que apostará fuerte», soplaban. «Le gusta ver perder a los que no son de su clase». El muchacho no guiñó al destino. Cortó vendas viejas, limpió cascos, ajustó una montura remendada. Miró al caballo, «¿Y si corremos?» No fue grito, fue confesión al oído. El caballo levantó un poco la cabeza. Desde entonces, el entrenamiento se llamó compás a no velocidad, ritmo, no fuerza, corazón, no rabia, dignidad preparada sin ruido. El rumor se hizo noticia. «El pobre piensa correr en se», rieron algunos. Otros se santiguaron. Los más pobres miraron con miedo y respeto, aun cuando uno de ellos se expone, todos se suben al mismo caballo. El peón viejo dejó un amuleto verbal: «No se corre contra hombres, hijo. Se corre contra lo que uno fue. A ese se le gana con paciencia». El muchacho guardó la frase como piedra en el bolsillo. Estorba un poco, pero te sostiene en el río. La víspera, el pueblo contuvo el aliento. Las cocinas olían a pan y a leña húmeda. Detrás de cortinas, ojos buscaban señales en el cielo. El muchacho durmió poco, no por nervios, sino por ir a tocarle el cuello al caballo como madre que revisa respiración. «Mientras respires, yo vuelvo», dijo al cerrar los ojos, confiando la noche a esa promesa. El día abrió limpio. Los ricos llegaron con lustre y monturas nuevas. Los pobres se apretaron tras cercas, subiendo a los niños a hombros. Entre el ruido, el flaco y su caballo delgado, montura remendada, vendas limpias, menos risas que las esperadas, había un aire de pacto en esa dupla, como de oración sin palabras. El patrón, con sombrero blanco, lo vio y por un instante dudó. «¿Vas a correr con eso?» El muchacho sostuvo la mirada. «Sí, en el patrón, río».
La risa le salpicó los zapatos y dejó una mancha invisible. Se formaron el sol arriba, testigos sin pestañas. La señal cortó el aire. Salieron como flechas. El flaco empezó despacio. Ya quedó, murmuró alguno. El muchacho acarició el cuello y susurró: como siempre, despacio. Pero sin parar corrían para devolver vida a quien les sostuvo la suya cuando el mundo miraba a otro lado. Corrían para no traicionar el camino hecho. El polvo se hizo nube, el viento. Música vieja. El caballo del flaco pasó a 1, a 2, a 3. Los ojos del pueblo, grandes, veían la suma de noches sin pan y mañanas con manos en heridas. En la valla, una mujer apretó contra el pecho a su hijo y rezó sin palabras. Un anciano se quitó la gorra. Un grupo de chicos dejó de gritar y se llevó los dedos a la boca, como si morderse las uñas ayudara. Las apuestas se olvidaron por un segundo, y donde había cálculo, hubo corazón. El patrón dejó los chistes. Los ricos guardaron la mano en el bolsillo. El peón viejo apretó una medalla en "Gánate a quien fuiste", murmuró, como si empujara con el pensamiento. Faltando un tramo, el caballo encontró un ritmo guardado en los recuerdos, en la oreja, moviéndose aquella noche. El suspiro agradecido junto a una cubeta, "El no te voy a dejar morir", dicho sin saber mandar. El trotecito tímido de la primera mañana. Los otros pateaban la tierra con fuerza. Él la acariciaba con pasos que decían gracias. Se emparejó con el primero. El pueblo quedó mudo, como sala esperando el primer llanto. El muchacho dijo el mantra final: "Más hondo que alto mientras respires. Yo vuelvo en el caballo". Respiraban, volvió. Cruzaron la meta. El silencio se rompió. Un aplauso, otro y otro, hasta que todo el pueblo aplaudía al pobre que convirtió humillación en historia. No era aplauso de feria. Venía desde los pies y subía. El patrón se quitó el sombrero sin darse cuenta. Caminó con una bolsa de monedas que sonó a disculpa, a deuda mal calculada. La extendió con la mirada baja, tragando orgullo. El muchacho miró al caballo, acarició el cuello donde siempre: "Yo no corrí por su dinero, patrón. Corrí por mí y por él". Tomó unas monedas, pan del día menos, y devolvió el resto. "Que alcance para otro", dijo casi en susurro. Los hombros del patrón perdieron 1 centímetro de altivez. En sus ojos pasó una sombra de vergüenza que parecía aprendizaje. Esa tarde el sol se pintó de naranja. Los niños repitieron la escena con palos caballo. Los viejos contaron sin adornos cuando la verdad tiene buen pulso. No necesita maquillaje. En la capillita, una vela ardió distinto. En las cocinas, el mismo guiso supo mejor. El patrón mandó revisar el corral de los olvidos, no por súbita bondad, por vergüenza que aprendía, y por miedo a mirar su propia historia de frente. El muchacho volvió a su casita, con el caballo al lado. No trofeos, ni medallas en dignidad, que pesa poco y vale mucho. Al día siguiente, aceptó un trabajo con horario y comida. "Mañana", dijo. "Hoy, él y yo descansamos en la puerta. El techo seguía goteando cuando llovía, pero ese día no hizo falta techo perfecto. Había silencio limpio y 2 respiraciones que al fin descansaban al mismo compás. Los vecinos ya no miraron de lejos. Llevaron pan, verduras, gracias. El flaco aceptó lo justo. No quería monumentos, prefería verbos: cuidar, trabajar, volver. Cada vez que alguien intentó humillarlo con un favor disfrazado, sonrió con respeto que desarma: "No, gracias. Prefiero ganármelo". Y cuando decía sí, era un sí que nacía de un lugar en paz. El patrón lo cruzó en el camino y bajó el sombrero. No se hicieron amigos. Bastó con que el desprecio retirara las uñas. El peón viejo encendió un cigarro y pensó que aún valía la pena ganarse el pan en un mundo capaz de aplaudir así. Aunque fuera por un día, hubo quien dijo: "Han Solo ganó una carrera". El hambre siguen los que saben de símbolos entendieron. El caballo no era un caballo, era lo que te tiran para humillarte convertido en compañero. Era constancia haciéndole zancadilla al poder. Era un espejo donde el pueblo se vio lindo por un segundo y guardó ese reflejo para días nublados. El tiempo siguió andando. El flaco trabajó honesto, dijo sí
a lo que devolvía, no a lo que lo vaciaba. Enseñó sin pizarrón, con paciencia en las manos, con ejemplo que no alza la voz. A veces, en el patio, el caballo trotaba un poco, como para no olvidar el camino. Otras, solo respiraba al sol. Cuando el sol se sentaba detrás de los maizales, se quedaban mirando el día guardarse. El silencio decía gracias, y la sombra sobre la tierra parecía una manta bien puesta. Un domingo, encendió una vela por sus padres, no pidió, dejó la luz, un hombre desconocido, apretó su mano. Gracias por recordarnos que se puede, asintió, con un gesto mínimo, aprendió a recibir, gracias como pan, sin acostumbrarse. En el banco de madera, una anciana murmuró, la dignidad da hambre menos rato. El caballo envejeció, un día, dejó de trotar. El muchacho le acarició el cuello, en el mismo lugar. Mientras respires, yo vuelvo, dijo, sabiendo que ya no haría falta. Lo enterró bajo el árbol preferido del viento. No lloró fuerte, lloró bonito, que es otra forma de honrar, dejando que el dolor riegue lo que queda en pie. Desde entonces, cada 12 lunas, el pueblo hace algo pequeño y grande. A la vez alguien deja una cinta en el árbol, otro enciende una vela, una niña cuelga un dibujo de un caballo flaco con ojos brillantes. No hay discursos, hay pasos lentos y respeto. Se quedan un momento, escuchan el viento entre las hojas, que suena, a veces, como cascos suaves, y vuelven a sus casas con el paso un poco más derecho. Cuando un niño preguntó, ¿qué había ahí?, algún grande contó la historia. No perdía sabor, ganaba. El día en que la dignidad cruzó primero, quedó en el calendario íntimo del pueblo, no un 12 de algo, sino una fecha que endereza el paso. Cada vez que un nuevo patrón intentó probar su poder con injusticia, el pueblo miró el árbol y la casita de tablas. Con calma peligrosa para los soberbios, dijo, hoy no hay. Y esa frase, sencilla, cambió pequeños rumbos. La dignidad no llena alacines sola ni arregla techos, pero enseña a caminar con la espalda más derecha. Y cuando un pueblo camina así, el pan alcanza un poco más. El techo aguanta una lluvia más, el sol quema menos. La risa fácil aprendió a esperar. El aplauso encontró mejores motivos. El rumor del viento sonó distinto, como si llevara el compás de unos pasos nuevos. Moraleja, en una línea, cuando quieran convertirte en humillación, elige ser compás. Vuelve cada día y deja que la dignidad cruce primero. Si este relato te tocó el corazón, suscríbete a Relatos del Alma y acompáñanos cada semana. Comparte este video con alguien que necesite recordar que la dignidad no se compra. Y escribe en los comentarios, hoy elijo el ritmo de la dignidad. Tu palabra puede ser el aplauso que alguien necesita para cruzar su propia meta.